Izinhliziyo zabo. Bheka abantu bomuzi, abantu ababi, bahaqa indlu nxazonke, bangqongqotha emnyango, basho kumninindlu ixhegu bathi, "Khipha lowo muntu owangena endlini yakho." Verse 1. Yeah, qala ku verse 1 bese uya ku 22, because la seba bagogoda, bangqongqotha, basha bafuna ixhegu, hayi, sekudeni lapha sicale. Kwathi ngalezo zinsuku kungekho inkosi kwaIsrayeli. Kwakungekho ini? Inkosi. Kwakungekho ini? Inkosi. Okay, no problem. 22. Haqumuzi. Besajabulisa inhliziyo zabo, bheka abantu bomuzi, abantu ababi, bahaqa indlu nxazonke, bangqongqotha emnyango, basho kumninindlu ixhegu bathi, "Khipha lowo muntu owangena endlini yakho ukuba simazi." Ixhegu umninindlu laphumela kubo, lathi kubo, "Hayi bafowethu, ngiyanicela, ningenzi okubi okungako lokhu lo muntu ongenile endlini yami, ningenzi lobu buwula. Bhekani, nansi indodakazi yami, intombi, nesincinza sakhe, ngiyakubakhipha bona manje. Imagine. Nibone nenze kuba njengokuthanda kwenu. Imagine. Kepha kulomuntu ningenzi ubuwula obunjalo." Kepha abantu kabavumanga ukumlalela. Khona lowo muntu wasibamba isincinza sakhe, wasikhiphela kubo, basazi basona ubusuku bonke kwaza kwaba sekuseni. Ekuthatheni kokusa basiyeka. Owesifazane wayesefika ngovivi lokusa, wawa ngasemnyango wendlu yomuntu lapho yayikhona inkosi yakhe kwaze kwakhanya. Inkosi yakhe yavuka ekuseni, yavula iminyango yendlu, yaphuma ukuba ihambe indlela yayo. Bheka owesifazane isincinza sakhe wayewile ngasemnyango wendlu, izandla zakhe ziphezu kombundu. Yathi kuye, "Vuka sihambe." Kepha akaphendulanga umuntu. Yayisibheka embongolweni yayo. Wasuka lowo muntu waya endlini yakhe. Lapho esengenile endlini yakhe, wathatha umese, wabamba isincinza sakhe, wasihlahlela ithambo ngethambo, kwaba yizinqumo eziyishumi nambili. Wasithuma emikhawulweni yayonke yakwa-Israyeli. Hallelujah. There are moments in scripture where God doesn't hide the brutality, the ruthlessness, and ububi babantu. There are moments in scripture where God doesn't hide the fact that people can be bad. There are moments in scripture where God reveals to us what people can do to us if Christ is not king over our lives. There are moments in scripture where the Father reveals to us ukuthi bantu banenhliziyo embi kanjani if bangakeluswa, if bangakabanjwa ivangeli, if bangekho enkosini. There are moments in scripture where God allows certain things to happen so that He shows you how bad people are. You see now, the chapter we have read, most of you, it's the first time hearing such a chapter because most people don't want to talk about this. Most preachers don't want to preach about this. Most pastors don't want to touch this kind of verses. They don't like moving around these verses. When they talk about women, they talk about Ohana, they talk about all the other women, but there were violated women in the Bible with voices that were silenced and communities that never intervened when they were supposed to intervene. Where we are reading right now, God is trying to expose these people. Now, He's trying to show you when there is no king in the highest level in a society, a lot of things will happen, and women are the first. first to be hurt. Women will be the first, and they are the first to be crushed in a society with poor leadership, in an atmosphere with no leadership. What will happen is bafazi yibo abazoqindezeleka kuqala. So now here we are seeing now ukuthi uNkulunkulu uyasibona ukuthi sikhohlakele, and uyababona abantu, anti, ukuthi bakhohlakele, and uyakubona kukhohlakala kwabantu. LeBhayibheli lana, abanye abasi-understand isiZulu, basuka eLimpopo, sizobachazela bazokhona ukusi-understanda abamaPedi. LiBhayibheli likhuluma amagama, lithi kwakunomunye ebekade anani, anesincinza sakhe, losho ukuthi a concubine in English. So thi beka nomuntu azwana naye, ahleli naye in a certain atmosphere la bekahleli khona, and la bekahleli khona bekanendodakazi yakhe, phinde anesincinza sakhe, lesothi concubine yakhe. But ithiwa phakathi nobusuku, while they were in that particular place, men came, amadoda eza nemikhekhelevu yesilevu. They surrounded the house la bekade bahleli khona, and they said to the men, "Asifuni okuningi, sicela usinikeze lesincinza sakho. We will do as we please." These are men who are supposed to be priests according to the Bible, leaders according to the Bible, but they were asking to violate a woman. They didn't want to talk to the woman, but they wanted to violate the woman. Poor leadership of the man said, now we're seeing it here, uthi lo baba, "I can give you my daughter." And this is not just one man, these are a lot of men. The man said, ubaba wakho wathi lo baba, "Hayi, asimdedele, ngizonikeza nje indodakazi yami. You can do as you please to my daughter." Bathi laba bangaphandle abazungeza umuzi wonke, "Asifuni indodakazi yakho, but sifuna isincinza sakho." Can you imagine? Now you are under a protection of a man you see as a father, but he is willing to give you up to other people. The man you have seen as your leader, as your protector, the one who nurtured you, and now ucabanga ukuthi ngivikelekile manginobaba, kodwa ubaba athi, "Ngicela ukukhipha indodakazi yami, ngiyikhiphele ngaphandle." This is the story, and this is what we are seeing nowadays. Abobaba, they are willing ukudayisa ngamadodakazi wabo when danger approaches their own house. And abobaba are no longer, most of them, I'm not saying men only are brutal today, just journey with me, stay with me on this. So now abobaba abanye abakhohlakele abanandaba, amadoda amanye akanandaba, lo muntu uthi anawe abe a-ready ku-give up when something happens. There are people who can give you up without even thinking twice. Abona ukuthi labantu abangaphandle bamasela, labantu abangaphandle bayigebengu, but abe ready to give you up to people who can violate you, to people who can rape you, to people who can kill you, but angabi willing to protect you. So the story of this Levite concubine was not written for entertainment, but it was written so that people can understand that there are things that are happening kulo mhlaba esihamba kuwo. And what we're seeing here right now didn't just end in Bible times. Kusenzeka namhlanje. We are seeing ladies, I call them girls actually, 11 years of age, being forced to marry abobaba badala, 8 years of age, being given away by their own fathers to do what? To marry old men. Ubaba abe angabi nenkinga yoku-give up ukuthi uyoshada nelikhehla elidala, umbona ukuthi umkhulu lona, unjenga-ancestor, and the kid usasemncane, una-8. Kusenzeka namhlanje. Okunye kwenzeka emakhaya, okunye kwenzeka down. People are being Being pushed to get married. Sisakhula kwakuwumdlalo lento, it was just like a joke, but khula zambane nami ngiyodla ama-chips, amazambane. But now, because of the knowledge that we have, we have come to the understanding ukuthi umuntu makasho kanjalo sokuthi lo mntwana wakho uthi makambheka umbheka in a sexual way. Makathi khula sihlahla samampentshisa siyodla amampentshisa, uzama ukusho ukuthi akaboni indodakazi, ubona umuntu angalala naye kule ngane yakhe. It's just that the age ayimvumeli ukuthi angalala naye, but sewuvele uyamgrooma into kuba umfazi wakhe, sewuvele uyamhalela ekubeni ukuthi abe yini umfazi wakhe. So the story of this Levite concubine was not written for entertainment in the Bible, but it was a prophetic mirror. It was a prophetic mirror. A woman was violated during the time in Israel when there were no kings, but there were judges all over the place. When there is no king in charge, when there are judges in charge, bafazi abantwana basengozini. When there is no leader that is wise enough to discern an invasion in his territory, bantwana nabafazi ngane zakwethu, they are violated, and voices of women and young girls are silenced and they are ignored and lives are destroyed at a very early age. There are women in this building balalwa abantu babancane because other people didn't want to hear them when they were saying, "Umalume ulala nami, umalume manahamba ufuna ukulala nami," and umuntu olala nami. But we'll fight our kids when they push themselves out of the house for a sleepover in other spaces. Why? Umalume uyosizayo, umalume uyosithengela iy'mpahla zaChristmas, umalume unendlu enkulu etown, umalume uhlala eTasbet, umalume uhlala eDavela. So makakhuluma umntwana asimuzwa ngoba siyadla, ngoba umalume ume kahle ngaseyimalini, umalume udrive iPorsche, umalume udrive iMercedes, umalume ufundile, umalume umthetho uyawazi, umalume unamafayela abazali. So right now wena sowukhokhela into ongayazi ngomzimba wakho, and other parents are okay with that. There are women who allow stepfathers to violate their own daughters in the name and the sake of keeping a marriage. Bahlale nomuntu emshadweni naloba bambona ubaba o stepfather ukuthi ulala nendodakazi yabo, bathi bayishaye ndiva lento, bavala amadlebe, bavala amehlo, benza ungathi ababona ukuthi indoda yabo ilala nendodakazi yabo. Bavala amadlebe, bavala amehlo, benza ungathi ababona, ngoba indoda leyo uhlala ungayizwa mayiphuma ebusuku elingene kwelinye igumbi. Bantwana bakhulume bathi, "Hayi mani mama, le ndoda yakho ufana uyayiyeka, indoda yakho ilala nami." Umama athi, "Thula, lokhu akumele sikukhiphele ngaphandle, bantu ufuna bangakuzwa, bantu ufuna bangakwazi." And these perverts nowadays have now isolated and selected women with kids, and some of them are not sleeping with just your daughters, some of them are sleeping with your sons at a younger age. As a step actually as a single parent, we're raising kids, the people you bring into your house can be the predators you are trying to protect your kids from. So abanye baba check abantu bavele babathathe nje babafake in the house. So now this is not just a story, this is the beginning of heaven judging a nation. Once you see rape cases going up, cases of molestation going up, just know that judgment is coming upon that land, because God will not be silenced makezwa ukuthi abantwana bayadlwengulwa. God will not be silent makezwa ukuthi abomama bayadlwengulwa and no one is doing anything. Ingane ey'ncane ziyakhala, innocent blood is crying, and omunye ulala naye azafika esigabeni sokumbulala, uthi ambulele ngokulala naye ngekana, phinde athathe ummese ambulale, ahamba umshisa noma ahamba yomlahla. Waya uyazi ukuthi bamtima i-evidence. Akakho ongangithola and angeke ngiboshwe. And then they move on to the next person and they are given bail because they have money. Most of the perpetrators are people who are moneyed, people abanemali, bantu besabayo nawe, bantu abanama-bodyguards, bantu abakhulu, bantu abadrive imoto ezinkulu, and akakho ongamelana nabo. Nokuthi uyababophisa bezwane namaphoyisa, nokuthi uyabaripota, ubafakela i-protection order bezwane nabomantshi. These people are so great, they are able to maneuver even after you have reported them to authorities. Kodwa namhlanje we are reporting them to the King of Kings. That is why we are reintroducing the Lord Jesus in our communities and in our South Africa. That South Africa will be safe again. The concubine is a symbol. No mama lona uyisymbol, uyisign of what happens when protection fails, when leadership collapses, and when wickedness gains territory. You see now, lento lena iyasikhomba ukuthi kwenzakalani manje mangabe baholi bangasafuni ukuhola. Indaba consent ngayo kuyiholo, ba consent ngemali, ba consent ngesihlalo, bangabi consent ngenhlala kahle yabantu in the community, when all they care about indaba yokuthi bayayithola imali yina kulona. I-people focus on bribes, focus on money and focus on what we call social status and social approval. Into ezifana naleza into esisazokwenzeka ngoba sesinabantu abahlala in high places and high positions in the economy and in our structures, but they do nothing makufika endabeni yokuthi abantu bayacindezeleka. Ingane ihamba ithi esikolweni iyofunda, bothishela balala nayo. How can a teacher sleep with a child azakhulelwe? Because uyazi ukuthi umntwana uzobe amnikeza imali, athi, "Ungakhathazeka, I will take care of you and I will take care of the kid." Now uthi uyamitha umntwana, uthi uyakhulela, abhadale ne-abortion. Why? Imali unayo vele and uyazazi usafe. Nengane iyahlupheka ekhaya, nomzali akanandaba ukuthi ingane ayithumele esikolweni ibuya njani negrosa, ibuya njani nokudla, ibuya njani nerice. Amanye amantombazana abuya nama-awards. Owakho umntwana ubuya namaveggie, owakho umntwana ubuya negrosa. Kodwa kanjani mana amzali enza ungathi akabona, kodwa uyabona ukuthi lo mntwana khona imali ayitholayo, khona umuntu alala naye ukuze athole imali yokubuyisa ukudla endlini. Poverty has blinded us and blocked our ears. Senza ungathi asiwabona amanyala nanoma siwabona, senza ungathi asikubona ukukhohlakala nanoma sikubona. Why? Because abantu bethu sesabasebenzisa ezama-paychecks, sesabasebenzisa ezama-mediums okwakha imali. Iy'ngane zethu sezakha ngayo imali. Ngabe umzali angasesabi ukuthi yekela uSihle, thatha uSipho, ngoba uSipho unemali. Ukuthi uSipho imali uyithola ngama-drugs, umzali akanandaba. Ukuthi uSipho ukhuthuza abantu elokishini, umzali akanandaba. As long as ifriji igcwele, as long as imali ikhona, as long as uSipho alethe imali ekhaya, bazali bathulile. When God gave me this message, ungitshelile vele uthi abanye benu bayowenza ungathi abangizwa, babe bangizwa. Wangitshela wathi ningesabe ningitshele, because judgment will come over the ground that I'm standing on if you don't stand up against nonsense. We agree, sihlangene siyiphola ukuthi siyawaza ama-perverts nama-perpetrator, siyabaza abantu who are doing wrong, but sithulile ngoba siyadla, sinentshontsho, kunento esiyitholayo. We call money from perverts and pedophiles ezimali evela ne-miracle money, nemali evela kuJehova, kana kuyona i-miracle money evela ney'ndlela ey'khohlakele. Our kids are sick, they have all kinds of sickness and STDs because we are pushing them to make money via these men. Madoda asebenza emayina alala nabantu bethu, sivala imilomo. Ema-Range Rover apake emini kanobha, athatha umntwana obuya esikolweni oka-grade 12, uthi sowukhulile, kanti akakhulanga. Something is wrong with our generation. Sithule, sithule. Njengoba lo baba walakhaya akanayo i-Range Rover, bese uthi wena haya, ehlisa ingane yama iyovela nge-Range Rover, bantwana baphase esikolweni, abazali kwanana nabo bayayivumela lento eyenzakalayo, bayishayela izandla, abakhuzi, abanamthetho, abekho strict, benza i-gentle parenting. Ingane iyaqondiswa, ingane iyalungiswa, ingane iyalulekwa, ingane iyaboniswa, phinde ingane iyashaywa, kodwa abantwana abasashaywa. Umntwana ungakamthengeli i-iPhone, uyithathaphi i-50,000 ye-iPhone 17 Pro Max 1 terabyte, nibekhaya ningenayo leyo mali? Umzali ashaya izandla, umntwana uyaphanda. Uphanda ngani umntana esikola? Ulala nabo-driver bamatekisa, ulala nabo-driver baney'kulubhasa, and umama u-right, ikhulelwe ingane, ayibambe ngesandla aye naye eklinikha ayokhipha isisu, phinde ikhulelwe, ayibambe ngesandla aye nayo eklinikha, eze kaprofetha, "Thandazela ingane yami." Ungathi nesinyama, kanti ayinasinyama, indaba ukuthi wena awulimele iqiniso. Aye beprofetha ongesabani, "Angilivulanga isonto, ngilivulela umnikelo, angilivulanga isonto, ngifuna abantu bangishayele izandla, ngimele iqiniso njengoba linjalo." Amanye amanyala enzeke egekeni ngoba siyawavumela. Okunye okubi kwenzeka egekena ngoba siyabo There are things you don't pray about. You just report. Abekho abantu bami la. Kunezinto ongayithandazeli, kumele uyireporte, kumele uyirebuke, kumele ube ngumzali omele iqiniso, kumele uyithuze into isaqala. Akamele uthi ngiyedolweni, akuyiwe edolweni baba, uyema nje ube neqiniso, uthi lokhu kungamanyala, akwenzeki kama lokhu, angeke kuvumele ekwenzeke kwama. Uyivume kanjani ingane iphume endlini ifake isigqebhe, uyazi funda? Uyivume kanjani ingane inciphise i-uniform, uyazi kahle ukuthi ayidayisi ngomzimba? Uyivumela kanjani ingane ukuthi igqoke ungathi idayisa umzimba, kodwa ibi esikolweni, kodwa ungumzala ushaya izandla, uthi ama-2000 sizothina, sizofaka umthetho, sizofaka Sizofaka umthetho. Sizofaka umthetho. If the leadership collapse, our generation will collapse. The people that will come after us will collapse with us. Because we are now getting softer and softer, sweeter and sweeter. Because sifuna amanqanqe, sifuna izinto ezimnandi, but ukuzala ukuzelula, sibe sikhulume lamanyala, into engekho right. But ngazala uze lo ophandayo aphande ngomzimba ekhaya, ashayelwe izandla, umzali aze ahambe ayomfakisa imijovo yokuthi umntana angakhulelwa, kodwa umntana una-15 ngoba kamkhulisanga kahle, wamkhulisa ngokuthi vumela yonke into. Bantwana bancane abasekho right engqondweni, abasekhona ukustadisha, waya badla ama-contraceptives banabo-14, and abazali bashaya izandla, bafuna lokho, bafaka ama-implant, abantwana bafundiswa ama-abortions ngoba abazali bashaya izandla. Umfana makeza nengane yakhe, nengane yakhe umzali uyayibheka, athi, "Ngiyamthanda ke lona, ukuphima nakahle, ukahle lona." Ungazi ukuthi indodana ka-ophisa, akunankinga, ungathi indodana kasefu, mshayela izandla. Lo wazana nabakamthwena, mshayeleni izandla, "Ngiyamthanda ke lona," ngoba ubabakhe unemali, ngoba ubabakhe u-right. Angaze ngikhuluma nobani la. Abanye benu niyayivumela into ngoba idlala idlisana amanyala. Kuthiwa ubaba wathi, "Ngiyacela madoda, thathani indodakazi yami." Ubaba wathi, "Ngiyacela, thathani indodakazi yami." Bangakhi abazali la abathi, "Thatha indodakazi yami"? Bazali bazi bawucela umfana waselokishini abamaziyo ukuthi uyabheda, bathi, "Ngikukhulisele ingane yami, ukhulisele yona, ulungisele yona, noma bangakuhluphanga ngale relationship yakho, ungakhathazeki, ukhona umfana wami, ukhona indodakazi yami engikulungisela yona. Khohlwa ngalaba, kunowami." Umzakazi ahlanganise abantwana abancane enzele ukuthi bahlangane, ngoba uzama ukuthola imali, uzama ukuthola umsebenzi, uzama ukuthola iholo, uzama ukufakwa ini corruption, uzama ukuthola isikhundla kuforum, uzama ukuthola isikhundla esikoleni, avumele uthishela alale nengane yakhe, baze bangayisupport ingane, isho ithi uthisha uyangibamba, uthisha uyangihaga, uthisha ubelokuthi angisale emuva, enza ungathi uyangiphanisha kanti ufuna ukungikabula. Bathi abazali, uwe uyang-attracta, uwe uyamfuna, ngiyakubona vele nomoya omubi. Nigijimisa abaprofetha, nithi ingane ezinomoya omubi, kodwa bothisha babadala ningayi kubo nibakhuze, nithi ubona njani umfazi emntwaneni omncane kangaka? Babe nabazali bashaya izandla, vumelana naye ngoba uzokufeyilisa. The devil is a liar. O-wrong akahambe ey'tolweni zethu, obona abantu bethu ngathi into angalala nayo akahambe kuleso sitolo. I pray as a prophet, enough is enough. Siyothula kuze kuyenina? Enough, enough, Enough is enough. Enough is enough. This is not merely a story about just a woman. This is a story about a nation losing its moral backbone. A nation losing its moral backbone. At least lo abamdlwengulile umpedi, akusiye umndebele. So vela amapedi vela njalo. At least lona abambamba inkunzi umZulu, akayona umpedi. Yabo mase sesiya rational, sesenabathi rational, i-racial profiling asavikelanga right now. Sekuyacollapse le instinct to protect omunye umuntu. Sengiyabuza ukuthi ubani before ngisizwe isitori sakhe, ngiyabuza ubani, wakuphi. People will not support you not unless they know ukuthi mabakusupporta kuyovela usizo oluvela kumamakho noma kubabakho. Wena nje usihlupheki, uzihlalele esipokweni, akunamoto ekhaya, akunamali ekhaya, uzihlalele waya, usasigqobela umkhukhu wakho. If something happens to you, no one will stand up for you. Nabawenze ngathi basukuma bakumisa, bema nawe, bayoma nawe for one day, the following day uze abantu bathi, "Get over it, healing will happen." Uzumangale, how will I heal when I see the person who violated me walking free and staring at me? Izindoda yakudlwengula ikubuka emehlweni, ithi botaba ukuthi kuyowenzakalana, uyangazi mina yimini staring, yimini ibhosa, athi ngiyabuya, angazi nina. They are doing this on purpose ngoba bayazi ukuthi akekho loyokumela ngoba usihlupheka. They will come back again. Lithi libhayibhela lesilidza salobaba basidlwengula ubusuku bonke kwaze kwasa. Men are taking turns, abasesaba abantu ukungena endlini. They take turns over umntwana ona 3 months. There was a story in Cape Town where 11 men raped one child. 11 men badlwengula ingane eyodwa, taking turns, because something is wrong with our society, but our Father will fix it today. Our Father will fix the moral backbone of our generation. Our Father will touch them. Our Father will expose them in the name of. When the community surrender their conscience, something like this happen. Bantu abasenayo unembeza. Noma umuntu angaphuma memeza ebusuku, instead ukuthi siphumele ngaphandle, silokha checkani iminyango ukuthi ivaliwe na, valani amawindo, valani amawindo, abantu bakuhlole ngamaharideni. Noma ungaze umemeze sizani, noma ungaze umemeze sizani, instead ukuthi bakusize bavala iminyango. They don't protect you, but they are protecting themselves. Bantu sebatshintshile manje, akusesobona abantu, sebayilwane, sesinabogubhela kwesakhe, yiloyo uvikela kwakhe, yiloyo uvikela indlu yakhe. But inkinga isekutheni uma uzivikela wena, isitha sibona ukuthi mas-attack oyi-one akakho ophumayo, sho ukuthi siyeza nakuwe. When the devil is in the neighborhood, get ready for an evil knock. Sathane bakasemnyango, mathane baka-neighborhood, bowazi ukuthi uyeza nakakho. So makwenzeke komunye, shothi nakuwe kuyeza manje. Besoke siyikhombe ekudeni lento, kodwa nasephola seyenzeka manje. Bayisokuthi sekusafe ngakuphi, sekusafe ewaya waya, noma kusafe ngapha e-Iraq, akusekho la kusafe khona. When God doesn't act and the community doesn't act and they've lost what we call their moral backbone, so that angeke kulungiseke. When people have become desensitized to violence, there is no way we will solve our cases. But angazi ngikhuluma nobani la namhlanje. Whenever you hear something, God will touch you. Whenever you, angazi ngivusa obani, sivusa omama abayoma nomama, sivusa abantu abasha abayoma nomuntu omusha. When someone reports a case and the facts are right, we stand with them in the name of Thank you, Lord Jesus. In those days, there was no king in Israel. The absence of a righteous leader opens the gates for abuse. The absence of a righteous leader opens the gates for abuse. Njengoba sikhomba abathakathi, can we have to pray? God, touch the leadership. Touch ward councillors. Touch MECs. Touch station commanders. Touch police officers. Ngathi kuyoreport icase, bathi buyelele emuva niyoyikhuluma. Even kuyi-case ye-violence, kuyi-case ye-abuse, touch them, my Father. Cela bathinte, Jehova. Touch the person I'm going to report my story to. May they not use my story to trend on social media. May they not use my story against me. May they not try to gain followers ngegama lami, but they are no longer following and supporting me. May I not report a case to a wrong person. Because if there is no righteous leader and there are no righteous leaders, I'm telling you, our community will collapse. Our community will collapse. Ayikho into ebuhlungu njengalento esiyibona yenzeka in our communities right now. Akusekho safe ufake ibhluko, akusekho safe ufake isikete eside, akusekho safe usesitolo, akusekho safe uhambe ekuseni, akusekho safe phakathi kwabantu, akusekho safe usesikoleni, akusekho safe yonke indawo. And then the question is, where are we going to live? And then another question that is too deep now is, who will defend us? Who will defend us when those in power are responsible for the pain we are feeling right now? Who will defend us when the people who are supposed to attend to our cases, they are the ones who are trying to silence us from vocalizing them, sharing them, and talking about them? Who will defend us? Because the minute something happens that is bad into your life, you ask yourself, where is God and where was God when this thing was happening? Because you go to a pastor instead ukuthi umfundisi akusize, umfundisi usizakala ngawe. Umfundisi aqhubeke la bagcine khona. Umfundisi kube nguye odlwengula wena. Manje kube sewuye ke manje oqhubeka la bagcine khona. Wena ube sure ukuthi na noma nje ngivulele umfundisi ukuthi ayohlala kakhe. Akudlwengule phambi kwamama umfundisi, bavumelane. Kodwa ungathi ababoni. Banganaki. Even pastors are corrupt. If we don't pray for righteous leadership and we don't pray ukuthi uNkulunkulu beka abantu aba-right to receive our case, I'm telling you, we will cry, we will cry every day. You see, when you read this story, you will think that it's just men that abused this woman. No, the city abused the woman. Because imagine men coming, surrounding a place, taking out one woman, but nisho ukuthi bonke labanye abantu abamzwanga makakhala afuna usizo. No, they stood there and they watched. Uyalayeka. Isikhathi sakhe. Kwaze kwamvelela. Kwaze kwamfika naye. Kwaze kwambamba. Angithi bayathandaza. Uyabona indaba yokulwa ngamasonto. Ngeke ngimsize wase EPC. Ngeke ngimsize wase Sword and Spirit. Ngeke ngimsize wase Alliance. Ngeke ngimsize wase Assemblies of God. Lento isenza sizonda. Satan uqedile ngathi. Senza sizondane emasontweni so that mangabe kwenzeka anything in our communities, singakhona ukuma next to the next person and support them. Singakhona ukusupportana. Angeke ngimsize loyo khonza eZayona. Mase eZayona vele baso waseJericho loya ngenzeka vele uyathakatha, ubantu uyathakatha. Umuntu ukhalela usizo. Some people are violating them, but we are failing them as a community. Why? Because their cry no longer touches. touches our conscience. We have been desensitized to violence. Sesibuka ukuthi ubani uyalayeka lo mntana lapha, vele she had it coming. Ubani okutshela ukuthi they had it coming? Ubani? Who told you that? It's the devil, because the enemy will want you to rejoice when you see something bad happening to somebody else. It's only the devil ozokwenza ukuthi ujabule mawubona kwenziwa into ebuhlungu komunye umuntu. UNkulunkulu angeke avume ukuthi uyekelele omunye umntwana adlwengule etekisini, abanjwe. Yazi abantu ethi ungena etekisini, amadoda, uthi usetekisini, abelokhu ekuphatha, abelokhu ekubambabamba, abaduzane nabo abelokhu bahleka, bathi yini wenza ungathi awufuni, kanti ngawe uyafuna, but kodwa ngendlela akubamba ngayo, ukubamba ukuthi ufuna ukulala nawe, kuba bekho abantu ngawulala nawe khona la tekisini. Manje sekwenza ngisho nasemalayinini naseShoprite, ubona umuntu ekusondelela la ngemuva, akuthinte ngethulusi lakhe, uzumangale lo muntu wenzani kahle, sizele kuzothenga lana noma lena ufuna ukulala. This person engqondweni yakhe ukubona soyi-next target yomuntu angalala naye. Uma uthi uyakhuluma nabantu abaselayinini, bathi hayi, khohlwa wena, into encane ukwenzeni, niyathanda ukukhala, nikhalele into engekho, but you are sexually violated in front of people, in stadiums, in front of people, in halls, in front of people, in auditoriums, in front of people at school. Yazi abantu besikole abanye bamyeka omunye uthisha ajole nengane yesikole, bathule, bangasho next, bajabule nje kumbona and bangabiki nakubazali, bathi qhubeka ubambe ntombi, uyabona ukuthi njengoba ubambele lapha sesiyaphasa naseklasini, kanti into yetheme yodwa. Uthisha uyayazi into ayifunayo, uyayazi into ayispreadayo, and abantwana nabangani abakhohlakele, they fail their friend and they allow this thing to go on. A culture failed this woman. A system of lawlessness failed this woman, because people are all about ngiyasebenza noma ngisebenza, abanandaba ukuthi kwenzakalani in their community, abanandaba nama-rape cases in their community, abanandaba nokuthi ubani odlwengulwayo, ubani odlwenguliwe. Noma kungathiwa kuma imoto phambi kwakhe umuntu omunye angaba azivikela yena, ithathe ingane, ngeke ayiripothe, ngeke ayigijimise, ngeke ayirekhode nokuyirekhoda, uyoyiyekela nje. Mase kayibona online, uyazi ngiyibonile le ngane mabayithatha, manje ngiyayikhohlwa i-number plate. Why? We no longer care about what happens to the next person. Into esimqoka ngayo, ufanini uzibani ngithathe over, ufanini lo HR walapha ngithathe over, ufanini loya kuloya msebenzi loya ngithathe over. Sesenziwe sanaka lokho kuza kithi okunjengemali more than what we are supposed to be focusing on. So that is how gender based violence grows. It will grow when a city fails you. It will grow. Another man was interviewed kule ndawo lezi zabo Alex, ambuza ukuthi why are you raping women? But I'm HIV positive. I'm trying to spread it to everyone else. I don't want to die alone. Am-interview abangambophi, avuma kodwa ukuthi yena ulala nabanye and uyabalaya, uyavuma uyabalaya. Other gangs were interviewed in the streets of Soweto, but manje why nidlwengula labelungu? Bathi siyabalaya for the sake of apartheid. Wena ube like, hayi vele badlwengula abelungu. Wena belungu sebaqedile ngabo, beza kubani? Beza kubani? Ngoba inja enobudzatsha ingozi ngisho kumnikazi wayo. Any dog egulayo ingozi nakumnikazi wa ukuthi iluma kumakhelwane, uyogcina iluma abantu abakho. Vele iqala ngaphandle. Once yaba approved, yangashaywa ngaphandle, iza nasendlini izoshaya khona. This woman was sexually abused, emotionally abused, physically abused and systematically abused. Because she didn't get the justice, she died, she died, she died. Imagine the man inside the house avala amadlebe instead of going out and helping the woman, wavala amadlebe kwaze kwasa. Imagine the man falling aze ayolala, falling asleep, kodwa umuntu wakhe, they are raping her la ngaphandle. He doesn't even want to defend lowo muntu loyo. Yeah, men are like that nowadays. Madoda anjalo manje. Noma uyi-report i-case, but hayi, nina yini enifuna abaphathi? Noma ungaripoti emsebenzini ukuthi bakwenzani, indoda yakhe ithi hayi, bangitshelile vele ngawo, because usathane makafuna ukuqeda ngabantu abathandanayo uqala spread amanga kuqala. Awaphushele phambili nje ukuthi umfazi wakhe uyajola emsebenzini, uyajola emsebenzini. Makabuya reporter, uyazi angijoli, bayangifuna, bayangibamba, ngiyalwa. Wena ungamethembi ngoba uSathane uyiplantile lesihlava sekuthi ungamkholwa lo muntu, ungamethembi lo muntu. So even when they want to destroy you, what will they do now? They will make sure ukuthi umntana wakho bamreporta ku-community, ungathi umntana okhohlakele, ungathi umntwana uthanda abafana, kanti she is hanging. Some of them are hanging amongst men because they feel like they are not accepted amongst women, not because they like men, but they are looking for a sphere that will protect them, ngoba kuyagejwana emantombazaneni. Phambi lakho lasereja angeke uhambe nathi, ishiya lakho litshekile angeke sihambe nawe, i-makeup yakho ishipha angeke sihambe nawe, uyafeyila esikolweni angeke sihambe nawe. Amongst men, lento yokujajana siyagwarana ngayo sihleke, kodwa in some women kuba deep. Thina sinandaba ufake ibhruka lakho enjani, as long as engakadabuki nje, thunga lento, uvala isikhala, siyahleka, sihlala nawe phansi, we go forward. But amongst women thola kunalento yokuklasana neyokujajana ukuthi wena udate ubani, ngeke uhambe nathi, wena sowuvazwana nobani, ngeke usahamba namadoda. Angahlala angazana, qoqe angazani, angamazi nokuthi ubani igama lakhe lo, owakuphi, kodwa amongst women, no, uthengaphi, awuthengi la ngithenga khona, udlaphi, awudli la ngidla khona, ugqokaphi, ngifaka iSteve Madden mina, ngiphatha isikhwama se-Ted Barker, ububani wena, phatha isikhwama se-Coach mina, ububani wena, uzathenga ilogo lasemandiyeni. Madoda angangenelana nanga madoda, ifurniture ayithenga ngoba kunabafazi in their land. So other women hang around men because they seek protection. But nowadays, when you see women hanging amongst izitabane, nazo sicabanga ukuthi the women thought they were safer when they are hanging with labo Sel Beyonce nabo Sis Bhuti. They thought they are safer. Nowadays kuthiwa abafana, they are telling themselves as if they are gay men, whereas they are not gay men, they are rapists. Bizwa kanjalo, ngazisenso le video yami ngoba ngiyayiposta online. They are rapists. Umuntu enza ungathi umfazi kanti uyindoda, akuhuluwe ina. Another woman was gang raped by a couple of gay men. Lona wazenza ungathi ustraight kanti bagay. Bakafika endlini, they took turns on her. Can you imagine that? Omunye wareyishwa umngani wakhe ebekamazi ukuthi ugay, kanti akekho gay, ubuka indlela yokuzisondela. These are stories that are happening now as we speak. About 15 women die in South Africa every day. 15 women die in South Africa every day. If it's not 15, it's 10, 9, 8, 15, 10. But every day. Mawuthi ubala ama-cases, I went to office, ngabuka ama-domestic violence cases, kunebhodi lapha emuva. One of the good days ngabona kubhalwe 30, about 30 women the day ngaya ngalo reported abuse. These are dockets in the hands of police officers. Uyabona ukuthi akusekho mnandi anywhere right now. Yabona sekunzima kangakanani emhlabeni ke manje. Akusekho ukujabula, akusekho ukuzwa uzwe usekhaya. Namanje lokhu lasontweni nje abanye baphethe ama-okapi ukuze uma ubuyele emuva nabathi yes, naye athi, "Oh, wafika kahle, nami ngikhulele phola ngomkasana, hlaba ngihlabe, ngiyagwaza nami manje." Why? Because that's the only way a lady can be safe. And I always tell my daughters, ungayithatheli phansi le ndaba yokujima, ungayithatheli phansi futhi le ndaba yokulwa, because right now when you give birth, you must protect your own kids right now. So kumele ubavikele abantu abakho njengamasojima baba, uzokhona ukuvikela abantu abakho, ngoba amadoda ungathi ukhulelwe ayahamba, noma uyathanda noma awuthandi. Madoda nje akamthandi umuntu onengane, futhi ke akanandaba ukuthi ingane yakhe. Amaningi, hayi wonke, amaningi akabathandi boma bengane, kodwa lo muntu wamshela, bajola 3 years, ngemva kwaloko bese umshiya kanjalo, ngazabe nengane, wenza njani? Uyahamba. So you must learn to protect abantu abakho. Uyobavikela ngani abantu abakho? Nge-live camera yaka-YouTube, nge-live camera yaka-TikTok, kunomuntu olamnyaka. You must learn to fight. If you don't know how to fight, uyovikelwa ubani endlini yakho? You must have things ukuthi ulwe. Ngeke ufike ngebhayibheli, igebengu semnyama. So you must know how to use izandla zakho. Ushaya ikarateka umama, ujike ushaya utrothe. No, ushaya indoda la ilale phansi. No ema defensive skills as a woman. I'm telling you, you are taking these things light, but you go to Joburg, bavele bakubambe so, bakufake emotweni. Awukwazi nokulwa, awuyazi pepper spray ukuthi yini, kodwa uyintombazane yephila 21st century. Awuyazi taser ukuthi yini, kodwa uyintombazane ephila 21st century. Uyovikelwa ubani? Uyovikelwa ubani? Because these people can make conversations nawe, can make conversation nawe while they are robbing you or while they are trying to kidnap you. Bamemeza labantu, udlala ngami, ngeke udle imali yami bese ucabanga ukuthi uzohamba. Noma ungayidlanga imali, but awukwazi ukuzidefenda and awukwazi ukwenza ivoice yakho ukuthi izwakale ukuthi you are in danger. So uma ungakwazi ukuyivikela, uyovikelwa ubani? UNkulunkulu kaProphet khona la ngeke asasebenza khona, sekudingeka isibhakela. I've been teaching you for a long time. Kunesikhathi sokuthandaza, kunesikhathi sesibhakela. Noma ngingaphuma lapha emnyango, mina I'm your prophet. Mangiphuma la emnyango la kube nephara lingibamba la, angeke ngithi in Jesus name, ngiyothi Father. So women must learn where to put prayer and where to punch. Abangizwa labantu. You must know isikhala somthandazo nesikhala sekuphanda. Tshela umuntu ukushaya inkupho mfana wami. Nokushaya kwakholwa amehlo akho. Shaya ukhipha amazinyo kuvala amehlo. Ngizokushaya manje. Noma uzazi ukuthi awukwazi ukushayana, kodwa ipani kufuna ube nalo endlini. Amanzi funa uhlelo nawo endlini. Iparaffin funa uhlezi unayo endlini. I-gun light funa uhlezi unayo endlini, so that when they knock by the door, thatha iparaffin uthi hasha, bese uthi gun light. Uyovutha indlela yonke, bese uthi umlilo kaJesu uvutha ngaphezu kwakho, awuvuthi ngaphakathi kwakho. You must learn to protect yourself. You must learn to protect. That's God. Must learn to protect yourself. Judges 19 verse number 22. They demanded. Buka ke lana. If you can read the scripture, uqale nalo wehle nalo. They asked for the men. They wanted to homosexually assault the men, and then they wanted to assault isiminza sakhe. Yabo ukuthi abasanandaba ukuthi uyindoda noma umfazi. Abasanandaba nawo. Yeah, stories are reported. They don't care and they don't mind who they are raping right now. Indoda, ngangike ngitshela amadoda mina, indoda endani engakwazi ukulwa. Indoda eshaya isibhakela kanje. Yini le endodeni? Wenzani ukuthi uma uyindoda? How are you fighting? Indoda egijima kanje. What kind of a man is that? Indoda that can't fight. How will you defend your family? Uyivikela njani umndeni yakho ungakwazi ukulwa? Indoda engakwazi ukulwa kodwa iyamshaya umfazi. Unamandla okushaya umfazi kodwa abontanga. Some people uyazibuza. Mina ngicela ukukhuluma amaqiniso ngane zakho. Makukhona okushayayo ungamlethi nakini. Shona police station. Ungathi prophet lo muntu engihlala naye uyangishaya, bengicela usithandazele, kunedimoni elingene kule relationship, ngiyothi mina kaphinde. Because I'm not the right person to handle those matters. There are people for that. Mawufika epolice station akhona amaphoyisa ahandlisha ema cases e domestic violence. You see, siyothandaza kuze kuse, siyothandaza uyokuvala amehlo, siyothandaza khipha amazinyo, futhi lo muntu okushaya kangaka ngeke akuthathe. Lo muntu okushaya kangaka, most of them angeke bakulobole, bohlala nawe kuphela, kodwa ukuthi bakulobole akayiboni ivalue, ubona i-punching bag. Akayiboni ivalue, ubona umuntu angamshaya njalo. Wena uhlale ke necase yakho endlini, one day kuzoba right. Uprofeta ushilo wathi this year all problems are sorted. Some problems are sorted by police officers. Indaba yokushaywa awuyireport kubafundisi, uyireport epolice station. Ngeke ikwesabe le ndoda, iyoqhubeka ikushaya ngoba uyireport. Mangabe uyesaba ukuthi izoboshwa, uyosala ebaleni nkosi yami njengomboko wendlovu. Report ekhaya, bring your family to sort the case. Ngiyamthanda nendlu yangishaya, bese bafowenu bayakumela. Bese mina ngane zakwethu usibala uyazi, ngamtshela lobola usesi, ngathi wathi kanye wena ngeke ukhiphe ifinyela, uyobe ukhipha igazi. Ngelanga lamalobolo, Yile nto engamtshela yona. Wakhala ngiyashaya, ngiyokhohlwa ukuthi ngumfundisi. I am a brother to my sister, so if a man beats my sister, nami ngiyamphendula, because umuntu oshaya usesi wakho uyindoda, uzama ukukutshela ukuthi akanesabi nonke. Lo muntu udelele amadoda wonke akibolo. Sithi ngeke ke mina ungifake lapho, ngeke mina ungifake lapho. Siyanimarinate baba, siyanimarinate. Masiqeda sikuthathisa uJesu. What am I saying? What is the prophet saying? He's saying even the brothers, support your sisters when nonsense like this happen. Indoda kuyaqoqwa nayo eshaya umfazi. Ngeke umuntu ashaya usisi wakho bese ngisaqoqi naye. Niyambiza bese ngiqoqa naye, niqoqe ngendlela yesiZulu, ngeke lokuqoqa siNdebele, niqoqe indlela yesiZulu. Umthanitha umuntu abe right makabona usisi wakhe, angaboni i-punching bag, abona indlovukazi. So I'm trying to say any grudge you had with your sister, it is neutralized when your sister has a problem. Any problems and misunderstanding onayo nesisi wakho, it ends mase uzwa ukuthi lo athandana nayo uyamshaya. You see, mina noma ngathiwa ubaba uyalala bese kuba khona i-stepfather, ngingashala ukuthi ufuna ukuba stepfather, ngingamshayela ukuthi ufuna ukungena uma amdala kangaka, bekasola. Ngimshayela lokho, ngisho mina, angisho wena. Kusho bani? Kusho mina, ngisho ukuthi wena yenza kanjalo. But mangathiwa ke so uyamshaya uma, ngiwumfundisi, ngiyobe ngime ngasekhanda lethuna lakhe, angishongo next, angishongo. But there are boys who allow stepfathers to beat their mothers in front of them and they keep quiet. I-stepfather shaya uma athi ungamenzi next, ngiyamthanda, uyohlukanisa noSamson. Akunankinga, akunankinga, sizomyeka uma ukhona, kodwa uma ungekho somkhandida uSamson, because even abantwana kufuna bammele uma, ngoba bomama bethu angibazi, bangathanda, lenhliziyo ivumela yonke into, more especially mase kuthiwa baney'ngane, mase bathanda bavumela yonke into. Thina-ke ezabantwana funa si-step in to protect our mother, because if umama alimele, lonke legqeke lisengozini, because umfazi uyovikela abantwana, umfazi uyonibonisa. Uyonibonisa kanjani ashaywa yindoda engayena ubaba wale ndawo? Nami ngabuza kwenye indawo, bakwata abanye, ngathi indoda enjani esuka kayo izohlala emzini wenye indoda? Indoda enjani ethi ungashona ubaba walakhaya isuke le izongena ekameleni likababa? Idle ngesipuni nangeplate likababa, lithule, lithule. Tamfire man, phela ukulwa kuqala lapho, nokucindezeleka kwakho kuqala kuphi? La khona umuntu sewuvule isisi esikhulu, uhleli kusofa, uthi ufuna itiya. Wawuthenga nini lo sofa? Letiya ungenela nonini? Lekomisho ufuna ukuphuza ngayo, hambe Woolworths, ngeke lakhaya la, ikhaya likababa le. Ngisho nangesintu indoda ingena emzini wenye indoda, ah, iyahamba yakhe somewhere else. Noma ngiyakwata noma ngiyajabula, kodwa manifuna kulunge, funa nilungise le ndaba le. Mangifuna kulunge, funa nilungise le ndaba le. Ngewufake enye indoda emzini owakhiwa ngenye indoda, ayikubona uphila leyo ndoda leyo. Yindoda enjani efike somdala kodwa yakhala, ayinamusi, seyizothi kukhale sayisicathulo emzini, uvume nawe, "Yes baby." Baby wani? Baby wani? Akasenaba namazinyo awu-32, amanye sewaphumile, kodwa lo muntu akakhi, so ufuna ukuthatha over. That's a leech, that's not a leader, that's a leech. Umkhaza loyo uze kuzosakha everything, ngakho kungangena yena kufa yonke into, because if a serious akashiye ngapha, thatha umama. Ya, akashiye thina ngapha nombuzo wakhe wobaba, bese uhamba nobani? No, akathatha isincinza sakhe ahambe naso le emzini. Bezokuthi uyapheka manje, sethiwa bekeza kahle, so uyabheda ke manje. Nako bakushaya, nako benza njani, nako bakushaya ke, because now how can we fix this if abantu abakho, they don't approve your leadership structure as a woman? Abantu abakho bathi lento yenzayo ayikavumeleki mama, but wena uyaqhubeka uyayivumela, nomndeni wakho uhleli awusho next, ngoba wena ungithanda nemtshela okwa. That's the problem. That's where it starts. That's where it starts. In the Bible akuzange kuthiwa u-Eva wafakwa engadini yase-Eden, kwase kuletha u-Adam, kuthi u-Adam wafakwa, kwase kuletha ubani? Sibali makoti ke wenzani kakho and fire. I'm not, ningizwe kahle, I'm not criticizing you. I'm praying that God helps you to create with the person we are trying to build the future with. I'm not criticizing. Sometimes lezi zinto ezenzakalile nezenzakalayo empilweni, siyaphoqelela ukuthi ugcine uhlala naye ngapha, but angabi comfortable. Umtshele naye, ngeke ube nomkhaba, ungahlala emzini wakho. Wasuyanona, unona njani ungahlali kwakho? Akuwona umuzi wakho lo, kodwa sowukhuluphele, sowuyagaina. Ugaina njani ungasikakho lana? You understand? These are things you must talk about. Nihlale phasi nikhulume ngazo. Siyaphi? Ngoba lo umuzi wabantu abami. Siyaphi? Ngoba funa sakhe umuzi wabantu abethu. Lo kwakhiwa umuzi lo kwakhiwa ubaba walabantwana. If you don't fix that, forget about gender based violence. Because nina umuntu nimfaka i-protection order, but sizwe ukuthi nikhulelwe phasi protection order. Basibuza ukuthi ubaba ubani, yilo owamfaka i-protection. Asiyilungise into yethu, ngeke icourt yayingekho masitholana nawe. Yebo babakhe ophela, amen, ophela, amen. Bekumnandi ekuqaleni, sima ngeenyawo, shaya izandla. Manje sekuyinkinga ngoba kukhona protection order vele, uzelwe manje, uzelwe u-protection order, usekhaya uyagijima, una 3 years ingane eyazalwa kune protection order. Ya, maphoyisa necourt yazi ukuthi nina anihlangani, kodwa sekunomntwana una 3 years uyagijima, protection order, mama. Ah, somebody say, "God help us." Shout again, "God help us." Nako kunye okumlimazayo, kuthiwa the man pushed the woman. Le ndoda kuthiwa yamphushela ngaphandle lo sisi. How many people are pushing you? Bangaki abantu abaphusha ukuthi ujole manje? Because bona ba-nonchalant. Uyalazi uhlobo eli-nonchalant, aludla ushadile, ubaba ohlezi akwatile ekhaya, bakana abangani bakhe, into ayihlekayo nize nimangala ukuthi ha, kanti ubaba uyahleka. Makuthiwa kuyolungiswa igceke kamngani akhe number 1, ubaba uright. Mase kuthiwa kulungisa igceke lakhaya, akasekho right, sewuhleli ufunda newspaper, ufundiswa we-10, akakhulumiseki. Makumele asothi inkinga zalakhaya, akazisothi, kodwa makuthiwa khona okwenzakalayo ekhaya kibo, uyashesha. Ngiyahamba manje, ngisaya e-Eastern Cape, sekukhona into emele ngiyilungise gqithi ngoku. Suku umuntu ahambe nangiyavele sose-Eastern Cape, kodwa umntwana ngapha kuthiwa esikoleni unenkinga, athule. Sahamba manje, umfowethu eNatali uhlushwa umfazi. Saya ekhaya manje, umfazi uyiphathe kahle, wazi ukuthi ngibhekile, nanoma ngingekho wazi ukuthi ngibhekile. Lo ozokusondelela ufaka ivolovolo, kodwa inkinga yalakhaya ayisothwa kanjani? Ezangaphandle inkinga ziyagijinyelwa, kodwa eyala egcekeni inkinga ayisenzi kanjani? Ayigijima. Kuthiwa nje shu, uthuliwe manje. Njengamanje nje ufuna impahla za Christmas, uthulile, akasafiki ngo6, sofika ngo8, ufika sekumnyama, naye amnyama, ukwate. Uthi avela abathi ngiphekele lakhaya. Ngiphekele. Othi baba bengifuna sikhulume athi ngiyadla uyangiphazamisa. Ngiyadla uyangiphazamisa. Qhubeka kukhuluma. Le papa ngilifaka ebusweni bakho. Kumi nalokudla kunawo sawoti. Lethu sawoti la. Mawuthi uyakhuluma ngicela amanzi. Mawuthi uyakhuluma bavulile my friend. Awulandele Coca-Cola. Thuma ingane ziye khona. Uyabona ukuthi ubalekele ama cases alakhaya. Nonchalant. They are pushing you to be heard by other people outside. They are pushing you outside. Hlala nomuntu endlini afune kuhlezi adla kodwa igrosa akayithengi. Uhlala naye kula ndlini and ufuna iplate lakhe. Ufuna ukudla kube ngaka, papa kube ngaka. Ufuna inyama mangabe umnikeza igwabha ufuna le gwabha lahambe nale hips lakhona nale nyama yesifuba. Kodwa akazi wakuthenga ukudla. Akabakeze nokudla uvela neanyanisi. Uyabona naye ephephule eze naye endlini. Afika ayibeke nale rhabisha alithengayo alisile mhlophe olijwayele ilele liphephule. Lothi malivuthwe ungaliboni noma li right noma likho right awulazi noma ulifake ini ngoba phela lamabhunu leli. Uza nala afika lithi ga phezu kwetafula athi siyadla ngifuna inyama kodwa ngene nerhabisha. She's pushing you outside. Laba bantu bayazi into engikhuluma ngayo. Umuntu uvela vela ngebhodlela labhiya alibeke phezu kwetafula athi fa. Uza sewuvela udakiwe. Siyadla noma sidla. Othi uletha ukudla ungathi akucaci athi athi ngiyolala mina. Sowudlile vele. Le tavern la kasuka khona uthola inyama makaphuma wabamba ingingila yakhe lapha phezulu lapha ngase filling station wathi ncwe ncwe and uyamuzwa ukuthi unuka inyama yengwenya. Ngoba every day uyayibuza ukuthi uhlala njani nawe yini ngathi wamdlisa. The person is pushing you to go outside. Abanye bakuphushi in a harsh way, bakuphusha in a soft way.